Bonjour à tous et toutes, ici Vigo à votre service. On se retrouve ici pour une nouvelle vidéo de Ghost Recon Breakpoint. Excusez-moi. Et cette fois-ci, nous allons donc parler de la vie du jeu. Là, on vient tout juste de finir d'affronter le boss. Donc là, pour le coup, ce que je vais faire, c'est que je vais juste récupérer quelques objets à récupérer. Donc là, on a pratiquement fini le jeu. On va essayer de récupérer quelques infos de profil par-ci par-là, en espérant que ça prendra pas trop de temps. Donc, en résumé, que dire de ce DSC Opération Motherland? Comment vous dire? Alors, soyons honnêtes, c'est un bon DSC. C'est un DSC qui nous a mis quoi, à peu près 11-12 heures, voire 13 heures de jeu. Donc, c'est pas plus mal. Il y a également dans ce jeu, comme vous avez pu voir dans le à la fin de la dernière vidéo, il y a deux fins. Donc en gros, si on épargne ou non Maria, enfin Marisova, Katia Marisova, si on épargne ou non la personne. C'est vrai que ça peut être intéressant, il faut l'admettre. Euh, Attention, je repère un ennemi. bon, t'as pas d'ennemi, hein, Vassili. Euh, c'est vrai que c'est assez surprenant qu'il nous ait offert deux endings. Enfin, en gros, c'est soit on Ils ont épargne, des soit on munitions. épargne pas, hein. J'ai regardé un peu la vidéo, un peu quelques vidéos pour savoir si c'est bon ou pas bon de l'épargner. Mais je me dis que on va l'épargner pour que les parias puissent savoir rendre justice. C'est vrai que si s'il n'y avait pas justice, ce serait, il y aura des gros problèmes et Ito va nous faire la gueule, hein. Ça me fera peut-être du bien à Bowman, mais ça va pas faire du bien à Ito. Je suis moral. Mais bon, après, Bowman en a connu des vers et des pavures. Elle a aussi eu sa part de méchanceté à une époque, quand elle était sur Wildlands. Parce que bon, sur Wildlands, c'est elle elle a mené une opération, mais c'est quand même elle qui a décidé si on doit l'épargner ou tuer le boss de fin, quoi. Enfin, le méchant d'histoire. Donc voilà. Donc bon, moi je dis, on est plus à ça près, hein. Mais je pense que alors d'ailleurs, à propos, je vais peut-être pas les retrouver ces items. Enfin bref. Euh, donc voilà. En ce qui concerne l'histoire, c'est bien. En ce qui concerne la durée de vie, c'est bien. En ce qui concerne le gameplay, je suis un peu mitigé quand même. Alors certes, je dis pas que Ghost Recon sans J'ai repéré un alliés, ennemi c'est satellite. mauvais, loin de là. On retrouve des soldats maintenant. Je Enfin m'approche du bref. max. Oh merde, un sniper. Pareil à tirer. Donc là, je vous propose même un exemple de truc. Je me Voilà, rapproche de la cible. Sniper en ça, visuel. Pareil à tirer. Et voilà. tout ça pour Beau dire, enfin, tir. l'objet c'est pour dire. Et encore, c'est même pas sûr que je suis là, quoi. Enfin bref, tout ça pour dire que le gameplay, comme vous venez voir, c'est la même chose, hein. Là, je joue au Mission activée. sniper. Là, je joue au sniper. Je joue le drone qui pilote tout le monde, C'est bien qui pris. indique à J'y vais. tout le monde d'exécuter. Euh, voilà quoi. J'attends ton signal pour tirer. Je rêve ou je vois des personnes sur la lave là? Ah ouais, un hélicoptère ici. Eh ben, Je vois une plateforme automatisée. hop. Eh oh. Bon. Bon, jusqu'au dernier. Efficace. Bon. Dans ça, le gameplay, ben, c'est ça en fait. On joue, on indique tout le monde qui tirer et on exécute. Voilà. C'est ça le principe. Et avec un jeu, il y a quand même quelques petits bugs qui est un peu, J'intercepte. enfin qui gâchent pas l'expérience, mais Ok bon, boss, je manœuvre. c'est Je triste suis en quand même position de tir. d'en arriver là, quoi.
cible dans le blizzard. Hop. On est bon, chef. Joli tir. Il y a IA, bon, bah, c'est IA Ubisoft Ghost Recon, hein, c'est pas une grande intelligence, mais c'est pas non plus. Y a pas des débiles mentaux, quoi. Enfin, c'est comme tout jeu, hein, avec l'ordinateur. Je me mets en position. Enfin. Donc, le problème, ce sont les petits bugs graphiques, un peu, parce que parfois l'image est en retard. Sinon, il y Bon a travail. quelques petits bugs de personnages. Comme vous venez voir, on a une bande de rebelles qui se trouve près de la lave, ce qui est totalement illogique. Donc, cherchez pas à comprendre pourquoi. Reçu. Mobile. Je vais l'intercepter. Je suis prête. Sinon, à La part cible ça, est dans ma ligne de mire. ouais, on exécute. Et voilà. Efficace. J'avais l'impression que je vais pas retrouver l'objet en question. Quoique, est-ce qu'il n'est pas en haut? Bon. Donc, voilà. C'est assez bizarre. Donc, en ce qui concerne les maps, franchement, on n'a rien à dire. Enfin, c'est toujours la même, hein, faut pas se le dire, mais... Donc là, il fallait juste regrouper en plusieurs territoires, reprendre le contrôle. Ça, c'est... Je reconnais que c'est un début assez sympa. Il faut reconnaître qu'on n'a pas changé nos habitudes, hein. C'est sûr. Donc, toute cette zone, il était... Alors, faut que vous sachiez que cette zone-là, normalement, elle n'est pas accessible si vous êtes tout seul. Elle est accessible uniquement si vous faites des raids, à savoir avec d'autres joueurs. Dans mon cas à moi, en profitant de petits bugs, on pouvait avoir accès un peu à cette zone sans faire le multijoueur. En gros, il suffisait de, par exemple, de prendre un hélicoptère, d'aller vers l'île et essayer de mourir près d'un point de l'île, près d'un, comment dire, près d'un bivouac, et le jeu réinitialise à l'endroit où se trouvait le bivouac. Ça a marché à un moment, ça a pu marcher à cause d'un nouveau patch, mais pour le coup, c'était un patch qui était intéressant quand même, qui permet au moins d'aller sur cette île. Enfin, après j'en ai profité, ça m'a permis de se balader. Donc, voilà. J'avoue que j'ai un peu du mal à savoir comment ils font les gars pour construire tout ce genre de choses devant un volcan, hein. J'avoue que ça m'échappe encore. Donc, après, si vous êtes un joueur solo comme moi, c'est vrai que c'est pas... La CAI est assez compliquée. Eh, bon. Donc voilà, c'est mitigé quand même, mais il faut dire que l'endroit est sympa. Donc voilà, il y a toute cette partie de l'île qui est accessible, les trois quarts. Ici, elle n'est pas du tout parce que il y a la lave il y a la lave du volcan, il y a aussi du brouillard, la toxicité et tout. Donc cette zone est impossible à entrer. Même avec toutes les bugs du monde, ça passe pas. Zone sécurisée. Donc ne cherchez pas à comprendre non plus comment y accéder. Hop. Bon bah je crois qu'on va peut-être pas obtenir ces informations. Tant pis, hein. Tant pis. Tant pis. Donc voilà, voilà. Donc c'était quand même un bon DLC, hein. Faut pas dire que tout est à jeter, hein. Au contraire, j'aime bien ce DLC, j'ai pris plaisir à le faire. Parce que même si le gameplay est répétitif, c'est quand même... On se détend quand même. On laisse les autres bosser pour nous. On se... On achète juste certaines choses, on récupère quelques intels par-ci par-là, et puis voilà, on n'en parle plus. Donc, pour moi, c'est un très bon DLC, mais avec quand même quelques défauts, le problème graphique, le gameplay répétitif,
quelques bugs par-ci par-là. Mais à part ça, on ne s'ennuie pas, quoi. Donc, donc voilà, voilà. Bon, bah, je crois qu'on va peut-être. On va supprimer tout ça, je pense. Ça sert plus à rien. Donc, là, j'ai fait trois quarts des choses, mais on n'aura pas plus. Enfin, et après, vous n'avez qu'à regarder, faire le jeu. Je suis sûr que vous trouverez quelque chose d'intéressant à faire. Voilà. C'est vrai que maintenant qu'on y pense aussi, c'est vrai que ce genre d'armes, c'est quand même sympa, hein. L'optimisation, le camouflage optique est intéressant, mais j'ai pratiquement pas servi, quoi. J'ai même pas servi quoi que ce soit, hein. C'est bien si vous voulez un peu de challenge, mais pour moi, c'est pas utile. Après, chacun a ses goûts, vous me direz, mais bon. Ah bah on peut revenir au mode histoire. J'avoue que je me suis demandé comment on allait faire pour revenir au mode histoire. Bon bah maintenant j'ai ma réponse. Donc ici, juste un petit indicatif. La relique des anciens, c'est tout ça pour récupérer son costume à elle et son pistolet. Voilà. Personnellement, c'est sympa, mais je préfère parce que c'est juste une arme en plus. Et bon, je suis déjà blindé d'armes, hein. C'est parfois un peu galère par moment. Donc voilà, on va juste quitter Golem Island. Et on va. Alors je me demande si on peut atteindre Erevan. Je me souviens plus où c'est. Je crois que c'est là, non? Il me semblait que c'était Noir Jean. C'est pas là. Je sais plus où c'est. Je sais plus. Peut-être c'est plus accessible, hein. Donc, pas grave. C'est pas grave. À la limite, je vous ferai une petite vidéo bonus en off si je retrouve Erevan. Enfin voilà. Donc pour. Ouais, déjà, ce que je vais faire, je vais quitter l'île. Je vais quitter l'île. Ouais, non. On va plutôt aller dans celui qui me semble. Il me semblait que c'est Noir Jean. Non. Il me semblait que c'était Noir Jean ici. J'ai un doute. Enfin. Enfin voilà. Donc je résume. Nouvelle histoire. Bonne autonomie. Durée de vie à 10-11 heures. Euh, j'ai pris plaisir à jouer. Nouvelle histoire, plusieurs fins quand même. C'est pas rien. Il faut quand même préciser. Qu'est-ce qu'il y a d'autre? Ça c'est le gameplay. Bon, elle est répétitif, mais au moins on se lasse pas. Franchement, le temps de chargement est peut-être un poil long, mais c'est pas si grave que ça, hein. C'est pas si impactant. Personnellement, je trouvais que le temps de chargement n'était pas si long. Après, c'est une question de point de vue. Mais bon. Attends, mon Hudson. Est-ce que je suis au mode Hudson? Ah, c'est au nord. Fortune Lake. Adélaïde. Enfin bref, donc c'est un bon DLC. Je vais accorder un 15 sur 20. Franchement, je vais pas me plaindre parce que 15 sur 20 c'est déjà pas mal. Ce qui le ralentit véritablement, ce sont je dirais plus le problème de bug un peu. Les bugs, euh, comment- et
un peu, comment dirais-je, le fait que ce soit répétitif quand même. Mais bon, j'ai quand même pris un plaisir à jouer, j'espère qu'elle vous aura aussi plu, hein. Donc, donc là, on va juste terminer sur RE1 en espérant de trouver. Donc là, je crois que j'ai peut-être trouvé un endroit. Et puis après, on va s'arrêter. C'est vrai que après, il faut reconnaître qu'ils ont que Ghost Recon nous a. Je m'y attendais pas à faire ce DLC, franchement. J'avoue, c'est une surprise. Et après, ça nous a permis quand même de voir qu'est-ce qu'ils sont devenus, les gars. Parce que on n'a pas laissé Midas. On va pas laisser Midas, Nomad et Hot dans cette peur quand même. Les pauvres. Ah, c'est là. Bon, on va prendre un petit hélicoptère. Donc voilà, pour conclure, c'est un bon DLC, c'est un DLC que je recommande de faire. Surtout que tout ce que vous avez acquis ici, ça va être vu dans le mode principal. Donc vous n'avez pas à vous plaindre. Et franchement, si vous voulez vous détendre après une mauvaise journée ou une dure journée, n'hésitez pas à le faire, hein, franchement. Le début, c'est vrai que si quand j'avais acheté à la sortie, conquérir tout Aurora en solo, c'est pas la meilleure idée du monde. Certes, Ubisoft voulait qu'on joue avec des vrais joueurs, mais le problème c'est que pour tous ceux qui jouent en solo comme moi, c'est pas la meilleure idée du monde. Nous, on peut jouer casual, tranquillement, détendu, sans prise de tête. Ça, j'avoue, c'est c'était une mauvaise idée. Mais maintenant qu'on peut jouer avec 4 intelligences artificielles, franchement, là, je dis chapeau. Je pense que c'était la meilleure idée. Je pense que c'est là. Oui, c'est là. Toujours. Donc là, j'avoue que toutes ces nouveautés, s'ils avaient été le fait de jouer avec 4 PNJ et tout, je peux vous assurer que ça aurait été la classe, hein. Il aurait pu avoir une meilleure note, hein. Bowman, ici Nomade. Hum. J'ai voulu entrer dans RE1, mais c'est totalement bouclé. Comment vont Schultz et les autonomes? Ils vont bien. Ils sont d'accord pour soutenir les parias et une nouvelle nation au Rohan. Mais sinon, ils refusent de prendre les armes pour la cause. Ils ont déjà beaucoup souffert. Ne compte pas sur leur aide. Erewhon restera fermé jusqu'à la fin du conflit. Le raid aurait pas été de trop, mais je comprends. Je vais me débrouiller. Ah bah maintenant c'est... Ah bah, au moins on va conclure sur ça. Conversation entre choses. Ah voilà. C'est pas faux. Hein. Ah bon, Ah bon, on a foutu quand d'avoir terminé le travail? Quel travail? Vous aurez m'expliquer. Mais bon. Bon. Bah au moins on sait ce qui se passe. À moins de revenir en mode histoire. Donc voilà. Tu te demandes qu'est-ce qu'il y aurait eu entre quand avant que Travester. Bon, en tout cas, si jamais on a besoin de véhicules, ici c'est pas trop mal, hein. Donc voilà. Voilà. Donc je rappelle, 15 sur 20, un DSC agréable à faire. Peut-être répétitif avec des problèmes graphiques et tout, mais franchement, je ne me suis pas ennuyé. Je me suis bien amusé.
Donc en tout cas merci d'avoir suivi cette vidéo. Cette vidéo de Ghost Recon est la dernière. Donc je sais pas ce qui va se passer. Est-ce qu'ils vont mettre autre chose? Est-ce qu'ils vont mettre d'autres DLC là-dessus? Ça je sais pas du tout. Donc nous verrons bien. Nous verrons bien. Sur ce, merci d'avoir suivi cette vidéo. Enfin, je me répète mais désolé. J'espère qu'elle vous aura plu. En attendant, on se retrouve pour d'autres vidéos de Dark Souls 3 et de Overwatch. Ah, aussi une chose que je dois dire. Là, au moment où je fais cette vidéo, qui est entre le 12 et le 13 novembre, il y a le DLC d'Assassin's Creed qui est sorti, Valhalla qui est sorti concernant les tombes et tout. Sachez que je ne vais pas le faire tout de suite pour la bonne raison que, un, déjà, je n'ai pas assez de place sur ma console, donc enfin, je supprime toutes les vidéos, et que je préfère attendre que toutes les vidéos soient diffusées sur YouTube pour ensuite les effacer. Et deuxièmement, d'après ce que j'ai entendu, ce n'est qu'une infime partie du DLC en fait. En gros, ce sera sûrement plusieurs DLC, il y aura forcément des choses à faire, plusieurs choses à faire. Mais je préfère faire ça en one shot, en une seule vidéo, pour que je puisse vous montrer ce qui se passe dans l'espace. Voilà. Donc en résumé, il y aura, hormis le festival, mais bon, le festival quoi, je fais ça 5 minutes et puis on s'en va quoi. Ça m'a jamais intéressé. Et c'est pas aujourd'hui, ça va changer. Euh, sinon, il y a aussi les tombes, mais je préfère le faire en one shot quand il y aura les 9 à faire. Pour l'instant, il n'y en a que 4 disponibles. Mais je préfère attendre que tout soit sorti pour que je puisse faire un one shot. Voilà. Bon, sur ce, je vous laisse. Prenez soin de vous, prenez soin de vos proches, et puis on se dit à la prochaine pour une nouvelle vidéo. Ouais, voilà. Salut à tous.